Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ишаԥу еиԥш, еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Гагра араион даҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Зеиҭашьақәыргылареи ҿыц зыргылареи иаҿу обиектқәа гәеиҭеит. Аҩбатәи акласс аҵаҩцәа рзы иҭыжьуп аурыс литература азы арҵага шәҟәы. Сынтәа Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ирыдгалахоит. Аиҿкаара «Аԥсны анацәа аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы» Аҟәатәи аҟәша ахаҭарнакцәа Чечентәылатәи Аԥсны хатәгәаԥхарала иеибашьуаз иҭахаз ранацәа ирԥылеит. Гагра араион даҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Иара игәеиҭеит Гагра араион абиуџьет ала зеиҭашьақәыргылареи ҿыц зыргылареи иаҿу обиектқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аинвестпрограммала иҟарҵо обиектқәагьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи аҵара министр Хана Гәныԥҳаи Гагра араион ахада Иура Ҳагәышьи ргәаҭарақәа хацдыркит Бзыԥҭа ақыҭала. Аспорт иахьӡарақәа рыла аԥхьаҟа Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ ахьӡ ҭызгало аҵаҩцәа рзы иаадыртит абаҩрҵәыратә зал. Гагра араион ахадара иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны, аҭыԥантәи ашкол хәыҷқәа ампыл ахьдырхәмарша аҭыԥ роуит. Уи азы ажәытәтәи рбганы аҿыц ргылан. Аԥснынтә, егьырҭ ареспубликақәа рҿынтәгьы иааны абраҟа аицлабрақәа мҩаԥырго Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа шәыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәоит, Бзыԥаа рыхьӡала, аҭаацәа рыхьӡала, арс абри еиԥш иҟоу ахыбра ҳаззыргылаз. Аԥхьа лымкаала дыргылан исҳәарц сҭахуп Хагәышь Иури Лев-иԥа, аҵара аминистр Гәынба Хана Владимир-иԥҳа. Иахьеи уахеи аусура апроцесс рылаԥш ахын, акы агхар ҳәа ишәон. Сгәы иаанагоит, абри аспортзал аганаҿы иҟоуп аполиа, иацырҵап ҳәа, ашьапылампыл иахьыхәмаруа, лёгкая атлетика ахьыҟарҵо, мини-футбольное поле ахьыҟарҵо. Сара издыруеит, Иури Лев-иԥа иӡбызар, игәҭакы сшынаигӡо. 10 шықәса инреиҳаны ашкол хәыҷқәа абаҩрҵәыра ахьымҩаԥыргоз азал рымамызт, амра аныԥхоз адәахьы ихәмаруан умҳәозар. Ажәытәтәи аҿы ахәмарра акәым, баша игәаӷьны узыҩналарымызт. Шьҭарнахыс араҟа иҩнеиуеит ашкол хәыҷқәа рыбжьы. Ари аус зызку абиԥарақәа реиҵааӡара аус, ргәалаҟазаара, ргәамч аизырҳара аусоуп. Ижәбоит, ари азал ҿыцла аиҭашьақәыргылара акәымкәа, ҿыцла иргылоуп. Ас еиԥш иҟоу аспорт залқәа Аԥсны хынӡнаӡааӡо даара имаҷуп. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ас еиԥш аус назыгӡаз, изыдызкылаз администрациа аиҳабыра знапы алахәыз зегьы. Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 500-к рҿынӡа ахәыҷқәа. Сынтәа актәи аклассқәа ҩба рыдыркылеит. Урҭ рҵара шымҩаԥысуа гәеиҭарц дара рахь дымҩахыҵит Аԥсны Ахада. Аманшәалара, ақәҿиара дуқәа, арҵаҩцәа ирҳәо хашәҵала, шәанацәа, шәабацәа ирҳәо алеишәа нажәгӡала, аԥсҭазаара аҟны зегьы бзианы ишәԥылоит. Даҽазнык ақәҿиара дуӡӡақәа, аманшәалара. Убасгьы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аҭыԥан ирбан аетнографиатә музеи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа раҳаҭыр азы еиҿкаау ауадеи. Уҭоурых узымдыркәа аԥеиԥшгьы уоуӡом. Ҭабуп шәџьабаа азы, ари ҳахьӡырҳәагақәа, иара ақыҭа иалҵыз ахьӡырҳәагақәа рыхьӡ наунагӡа акамыршәразы даара акыр иаԥсоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит. Анаҩс Аԥсны Ахада иусутә ныҟәара иацҵо даҭааит ақалақь Пицунда. Ахыркәшарахь инеиуеит аинвестпрограммала аӡыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча ҿыц. Иара аргылара нап аркушьҭеи акыр ҵуеит, аха иахьа уажәраанӡа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ахархәарахь ирыҭамызт. Имаҷымкәа ауадаҩрақәа зцыз ахәыҷбаҳча аартра азгәаҭоуп иааиуа ашықәс азы. Бадра Гәынба ауадақәа дырҩнаԥшит, игәеиҭеит ахәыҟаҵарҭа аҭагылазаашьа, убасгьы аӡыԥхарҭақәа дрызхьаԥшит. Чтобы сдать, надо объект до конца довести, до логического конца, чтобы он был готов полностью. Многострадальный садик, в конце концов, надо сделать так, чтобы в этом году этот детский сад мы сдали. Значит, надо будет создать рабочую группу, которая будет принимать, значит, детский садик. Поручения УКСы даны, определённые средства тоже вложены. Убасгьы Пицунда ақалақь аҿы иаарласны аргылара нап аркхоит аспорткомплекс. Иара еиҿкаахоит акыр шықәса аус зымуа ашкол ахаҭыԥан. Уи ахыбра иҭаваргылахоит даҽа хыбрак. Аҭыԥан рҽазыҟарҵалоит аспортсменцәа еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла. Гагра араион ахарџьала аусурақәа еиҿкаахоит. Убасгьы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит аспорткомплекс аргылараҿы ареспубликатә биуџьет аҟынтәигьы ацхыраара шроуа. В принципе, здесь можно, да, если приглашать команды, спортсменов, чтобы они располагались здесь. Над этим тоже, да, думаем, чтобы сделать здесь. Это как комплекс, где можно проводить и спортивные мероприятия, и сборы, значит, команд. Пока ориентировочно, сейчас могу ошибиться, но 250-300 миллионов — это общая стоимость всего этого предприятия. Комплекса. Да. Ну, я думаю, что и району не просто будет реализовать такой довольно-таки амбициозный проект. Давайте поступим следующим образом. Значит, какую-то часть затрат республиканский бюджет возьмёт на себя, чтобы это реализовалось более быстро, своевременно, потому что я считаю, что в центре города Пицунды, ну, не могут стоять ни в коем случае в таком виде и в таком состоянии объекты. Бадра Гәынба иусуратә ныҟәара иацҵоз еиҭашьақәыргылара иаҿу Пицундатәи акультура аҩны даҭааит. Иара аҩныҵҟа акыр шықәсқәа раԥхьа амцакра ҟалахьан. Уи иахҟьаны ахыб аӡы ацәцо иалагахьан, уимоу ауадақәа ирыҩналон, зегь ԥхасҭанатәуа. Уи зегьы арҽеиразы Гагра араион абиуџьет аҟынтәи иахҭынҵан 44 миллион мааҭ аԥара. Уажә иара ара дгылоуп азыҳәан акәӡам изысҳәо, аха абри 22 шықәса ирҭагӡаны абри аиҭашьақәыргылара згәаӷьыз абри ауаҩ иоуп, ҭабуп ҳәа иасҳәоит, Пицунда ҳахьӡала зегьы ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Абри иаажәбоз зегьы абри еиҭарҿыцны, абри мышкызны ҳахәыҷқәа ааганы абра аԥсуа кәашашьа дҳарҵо, аԥсуа ашәаҳәашьа дҳарҵо, абас агәахәара ду ҳамоуп. Уажә ҳара Пицунда, уажә аума ҟаҳамҵазаргьы, абри аҟазара знапы алаку ауаа абра ҩыџьа-хҩык Пицундаа рыҷкәынцәа иахьа Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо зыхьӡ здыруа раԥхьатәи ршьаҿақәа аброуп иахьыҟарҵоз азыҳәан, абри традицианы иҟалар сҭахуп. Изхысҳәаауа, абри аҭагылазаашьа схы иархәаны, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Иури Львов-иԥа, аус ду ҳзыҟауҵеит. Сгәы иаанагоит, Иури Львов-иԥа идикылаз ақәҵара, абри аиҭашьақәыргылара азҵаара. Ҳан еиԥш, хыҵакы рҭоуп ҳкультура, ҳҟазара знапы алаку абиԥарақәа еиҵазааӡахьоу, егьи ахьӡырҳәага дуқәа ыҟоуп, убарҭ рышьҭахь инеиуа аҿар рааӡара аус азы даара акыр иаԥсоуп, иҟаҵоу иашоуп. Пицундатәи акультуратә ҩнаҿы асцена аҟаҵара иаҿуп, аҭыԥан макьанаӡа аусурақәа цоит. Аԥсны Ахада ирбан абжьыҭаҩырҭатә уадаҟынтәи асцена зеиԥшрахо. Хыԥхьаӡарала иуԥхьаӡозар шаҟаҩ кәада? Уажә абри асовет мчра аныҟаз 327 кәон. Аха абыржәы еиҭарагьы абри аурыс иҳәашьа замерқәа аныҟаҳҵоз, 400-ҩык рҿынӡа иҳаргратәы ҳауп. Убри хәыҷык иааиҵаҳхыр ҳҭахуп. Асцена аҵаулара ус аколлектив қәықәгыларатә илшароуп. Абри филармониа аҵкьыс идууп. Абыржәы асцена. Ааи, абри 12 амоуп абас, шәахьахәаԥшуа, аҵаулара амоуп 10. Убасгьы Лӡаатәи актәи абжьаратә школ аҿы аргылара иаҿуп ҩ-хагылак змоу ахыбра ҿыц ашкол аганаҿы. Уаҟа иҟалоит ахәыҷқәа ракрыфарҭеи акттә зали. Ари аргылара иақәхраџьын 37 миллион мааҭ. 300 квадратов один этаж и 300 второй. Здесь столовая и наверху актовый зал. Вот эти окна, потом со временем, когда уже под финиш будем выходить, двери встанут, что внизу, что наверху, и будет сплошной коридор сюда выход. 37 миллионов рублей, 15 миллионов уже выделено подрядчикам на эти работы. До конца года мы должны закончить работы с крышей, с окнами. Аҿыц крыфарҭеи азали реиҿкаара алыршахеит Гагра араионтә биуџьет аҟынтәи. Уаанӡа ахәыҷқәа акрахьырфоз ауада ахаҿра бааԥсын, актәи залгьы даараӡа иҭшәан. Нас ишыжәбо еиԥш, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит, иаразнак зегьы иҩнагаланы аныҳәқәа рымҩаԥгара ҳцәуадаҩуп. Уажә уамак ҳрацәаӡоупгьы сызҳәом, аха ақыҭа ашкол изламаруа ала. Хымԥада, уажәы актовый зал иаҳзышәыргыло ҳара ҳзыҳәан даараӡа ихәарҭа дууп. Нас ари ҩ-класск алҳхп ҳәа усгьы планла иҳамоуп, нас ҳаԥхьаҟа. Лӡаатәи ашкол ахәыҷқәа абзиара зҳәа раҳәо, Аԥсны Ахада ддәықәлеит Лӡа ақыҭан аҭыԥантәи аклуб ахьыҟаз ашҟа. Араҟа ҿыцны ашьҭыхра иаҿуп акультуратә ҩны. Уи азы иазалхуп 74 миллион мааҭ. Ашықәс нҵәаанӡа ахыбада аҭыӡқәа шьҭыхны иалгароуп ҳәа азгәарҭеит Гагра араион анапхгара. Анаҩс Бадра Гәынба даҭааит Гагра ақалақь Абазгақәа рымҩала иҟоу зеиҭашьақәыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча. Иара ихадоу ахыб азныжьны, аганахьала ҿыцны иаддыргылеит ахәы ҟаҵарҭа ахьыҟало ахыбра. Уи ахаҿы актәи зал ҟалоит. Ахәыҷбаҳча уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит, иаанхаз маҷуп. Уажәазы акҿаҩратә маругақәа ирзыԥшуп, ахәыҷқәа рзы шәҭыԥк азгәаҭоуп. Данный садик очень необходим сегодня, критически необходим городу. А когда сроки окончания работ? В 26-м году мы запускаем его. Анаҩс Бадра Гәынба даҭааит Гагратәи асанитартә-епидемиологиатә станциа. Аҭыԥан аӡи афатә аалыҵқәеи еиуеиԥшым анализқәа рыла игәарҭоит. Астанциа иахҭынҵан 21 миллион мааҭ, аханатә ишыҟази уажәи еиҿурԥшуазар, зҽызыԥсахыз рацәоуп. Иара хымз ҵуеит аус ауеижьҭеи. Арахь иадҵаалоит аҭыԥантәи анхаҩцәеи анаплакқәеи. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Камила Џьапуа-ԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа иҟалаз аӡхыҵра иахылҿиааз ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра азҵаара, аҩнытәи агәамсам ақәгареи аныхреи реиҿкаара, аҭыԥантәи анапхгаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа рҽазыҟаҵара уҳәа зҵаарақәа хаданы иҟалеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аԥыза-министр Владимир Делба, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Ешба, иара убас аҳҭнықалақьи араионқәеи рнапхгаҩцәа злахәыз аилатәараҿы. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит аекологиатә шәарҭадара Аԥсны анапхгара рзы зегь раԥхьа ишгылоу. Еффективла агәамсам ақәгареи аныхреи реиҿкаара ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа рзы ихадоу усны иҟоуп. Аӡхыҵра иахылҿиааз ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа адҵа риҭеит ааха зауз аиланхарҭақәа рҿы иахьынӡалшо ауааԥсыра ацхыраареи адгылареи рырҭарц азы. Иахьатәи ҳаизара иҭагӡаны амш хәаԥштә зҵаарақәа ҳазлацәажәараны ҳаҟоу иреиуоуп аԥхьаӡа инаргыланы иацтәи имҩаԥысыз, амшцәгьа иааннажьыз аԥхасҭа араионқәа изхькьысыз иахьа шәинформациа саҳар сҭахуп, аҭагылазаашьа иҟоу, ажәалагалақәа инаҳгӡаша ас еиԥш иҟоу ааха ариашара аус азы. Аҩбатәи азҵаара, ижәдыруеит, аполигон ҳәа ҳзышьҭоу иахьа ҩ-полигонк ҳамоуп, Гал араиони Гагра араиони аҭагылазаашьа аԥеиԥш инаҳгӡаша аусқәа арҭ аҭыԥқәа реиҿкааразы иалҳго агәамсам Аԥсны аҩныҵҟа хықәкыла аҭыԥ ақәҵашьа абарҭ азҵаарақәагьы ҳрылацәажәоит. Ахԥатәи азҵаара ҳазлацәажәараны ҳаҟоу, ижәдыруеит, иаԥҵоуп амш, алхрақәа мҩаԥысраны ианыҟоу, убри инамаданы адҵа снапы аҵаҩызҩит, убри адҵа ала иҟаҵоу акомиссиақәа реиҿкаашьа азҵаарақәа иахьа ҳалацәажәоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы иаԥҵоуп амилаҭбжьаратәи адинхаҵарабжьаратәи аизыҟазаашьақәа рзы ахеилак. Уи азы ақәҵара инапы аҵаиҩит Бадра Гәынба. Ахеилак иалоуп ареспублика адинхаҵаратә конфессиақәа зегьы рхадацәа, ақьырсиан, амсылман, иара убас аерман, абырзен уаажәларрақәа рхаҭарнакцәа, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аусзуҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Аҳәынҭқарра Ахада Аԥсны аиҳабыра реилазаара ирзықәиргылаз адҵақәа зегь ҳаамҭа иақәшәоит, ҳауаажәлар рҿы ахаҵгылара аиуеит, хымԥада, лҳәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Аџьынџьал. Урҭ ҵакыс ирымоу, насгьы ҳауаажәлар рҿы ирызцәырнагаз азҿлымҳаратәы далацәажәеит. Ҳтәыла ахада ҳажәлар рымаҵ зуша аусбарҭақәа реиҳабацәа рнапы ианиҵаз аусхкқәа иахәҭоу, ҳажәлар акырӡа зхызгахьоу, ачҳара дуӡӡа змоу рзы ихадоу акакәны иҟоуп. Ара ишьақәырӷәӷәоуп азакәан анагӡара изҭакԥхықәу. Иарбоуп изҭаӡоу аҳәаақәа. ахәшьарагьы азҭо. Сгәы иаанагоит, дасу инапы злаку ҭакԥхықәрала дазнеины инаигӡар, ҳажәларгьы рыԥсҭазаара злеибарку ахәҭа хадақәа зегьы-зегьы ишахәҭоу еиԥш, аихьӡарақәа роур, иҟалар аихьӡарақәа убарҭ аусхкқәа зегьы рҿы. Усҟан, сгәы иаанагоит, раԥхьаӡа иргылан ҳаԥсуа жәлар рбызшәеи рыԥсуареи еиқәырханы, ԥхьаҟа ицартә еиԥш аҭагылазаашьа шроуа. Зегьы-зегь ҳаидгылароуп араҟа. Уажә ҳара ауниверситет ааҳтәы уҳәозар, абыржә ааигәа, нас, аҵарадырра аминистр Хана Владимир-иԥҳа, ҳазегьы уажә саргьы кафедра еиҳабык иаҳасаб ала дсыԥхьан, егьырҭгьы сколлегацәагьы егьи зегь дҳаԥхьан, абри аԥсуара алагалароума, егьырҭ, аҿыцрақәа, иазԥхьагәаҭан иҟоу зегьы-зегьы рҿы ҳаргьы ҳалалырхәит. Абри ашьаҿақәа иҟаҵоу зегь даараӡа ҳгәы азҭанаҵеит, хымԥада дасу ишҳалшо ала, ҳазҿу уск ауп, аҿар реиҵааӡара, ус акәӡами, аҿар рааӡара. Иарбан хырхарҭоу иахьа аҿар реизҳара илнахуа? Адәахьтәи анырра аныӷәӷәо, ҳара ара ҳамчқәа зегьы еизакны, абри адәахьтәи нырра иҟоу убри хәыҷык, ҳаҿагыланы, ҳара ҳхаҿра мырӡкәа ҳхеиқәырхароуп араҟа хықәкы хадас иҟоу. Ҳазҭоу ашықәс нанҳәа мзазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аӡбамҭала афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, алитератураҭҵааҩы Марина Щербакова Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу алахәыла ҳәа далхын. Марина Иван-иԥҳа 30 шықәса инарзынаԥшуа анаука хырхарҭала аԥсуа аурыс еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи рырҭбаареи рус аҿы ллагала рацәоуп. Лара илыбзоуроуп Аԥсны аурыс ажәарҿиараҿы захьӡу х-томкны иҟоу ашәҟәы аҭыҵра. 2023 шықәсазы Марина Щербакова Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳарак лыхҵан. Марина Щербакова Урыстәыла адунеитә литература аинститут аурыс классикатә литература аҟәша анапхгара алҭоит. Аҵарауаҩ Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы дрыдыркылеит, лара иланаршьеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу алахәыла идиплом. Многие наши учёные, да, вся Абхазия в каком-то смысле знает, значит, Марину Ивановну. Марина Ивановна Щербакова работает, для нас прежде всего это очень важно, в Институте мировой литературы Российской академии наук. Значит, Институт мировой литературы для нас, дорогие коллеги, многие хорошо вы знаете, о чём я говорю, хочу сказать, это не просто научное учреждение, это центр подготовки кадров, абхазских кадров. Я имею в виду литературоведов, фольклористов. Это Артур Аншба, это Владимир Агрба, это Владимир Цвинария. Даже в этом зале, за этим столом, сидят два человека, которых подготовил именно Институт мировой литературы. Это Валентин Когония и ваш покорный слуга. И многие другие. Вот, а Марина Ивановна в этом деле принимала активнейшее участие. Она заведует русской классической литературой. Основная научная деятельность её посвящена истории и текстологии русской литературы второй половины 19 века, творчеству Толстого и многих других известных писателей, художников, архивным разысканиям, подготовке к печати разных текстов и комментированию. Она сегодня среди тем, которыми занимается Марина Ивановна, тема, которая для нас очень важна, очень существенна, это международный российско-абхазский научный проект «Абхазия в русской словесности 19-20 веков». объединивший филологов, историков, текстологов, краеведов, литературоведов и многих других двух стран. Начитавшись, напитавшись исследований абхазских учёных, я увидела и в работах этнографов, и историков, и искусствоведов, филологов, конечно, текстологов, я увидела объяснение всему тому, что я знала с молодых ногтей, что называется. И я поразилась тому объёму работы, которая проделана абхазскими учёными в этом направлении. Но всё-таки, ну, как каждый учёный находит, старается найти свою тропинку, свой путь, ну вот, своё решение. И этим своим оказался трёхтомник. Вот вы видите, сначала это первый том был. Он отличается. Да. То, что приглядывались, да, присматривались, да. Второй том и третий. Более того, могу сказать, что во втором и третьем томах в основном абхазские исследователи. То есть удалось раскачать, заинтересовать, объединить. И теперь, когда, ну, к сожалению, а может быть и к счастью, на титульной странице этих изданий написано, что издание в трёх томах. Мы формально не имеем права нарушить и выпустить четвёртый, пятый и шестой том. Конечно, будет придумано, и оно уже есть, по сути, несколько иное название, но работа продолжена, понимаете, после вот таких, это за 6 лет. Я воспринимаю диплом как обязанность. Да, как там в Олимпиаде? Дальше, выше, быстрее, сильнее. Так что надеюсь, что какие-то отчёты наши, отчёты впереди. Аԥсны аҵара аминистрраҿы азеиԥш ҵараиурҭақәа ахархәара зырҭо арҵага шәҟәқәа реиҭаҭыжьра шахәҭоу азгәаҭан, шықәсык инеиҳаны аус зыдулаз аҩбатәи акласс аҵаҩцәа рзы иҭыжьуп аурыс литературазы арҵага шәҟәы. Ашәҟәы сынтәатәи аҵара шықәсазы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҩбатәи акласс аҵаҩцәа ирыдгалоуп. Арҵага шәҟәы аҭыжьра алыршахеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакцәа Ибрагим Аҩӡбеи Увых Џьанкаҭ Аитеки рыцхыраарала. Ашәҟәы авторцәас иамоуп Фросиа Хаҳәбеиаԥҳа, Земфира Ҵәыџьԥҳа, Хьыбла Шамԥҳа. Ишдыру еиԥш, ҳарҵага шәҟәқәа ашколқәа рҿы иҟоу аиҭаҭыжьра рҭахуп, уи иазгәарҭахьеит урҭ аус рыдызуло арҵаҩцәа зегьы. Хымԥада, аусура цоит урҭ ашәҟәқәа зегьы реиҭахәаԥшра азыҳәан. Иахьа ҳара актәи ашкол аҿы иааҳгеит ашәҟәқәа, изылшаз ус еиԥш иҟоу аиҭаҭыжьра ашәҟәы, аҩбатәи акласс иазку алитературатә ԥхьара. Сынтәа уи ашәҟәы ҭхьмыжьӡеит ҳара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашколқәа зегьы рзыҳәаны, иҭыжьуп актәи ашкол мацара азы, избан акәзар, ҳара иаҳҭахын ишахәҭоу еиԥш арҵаҩцәа нагақәа ари ашкол аҿы аус зуа рылаԥш нахыганы ргәаанагара рҳәо, убри ашьҭахь урҭ ргәаанагарақәа зегьы-зегьы арҽеирақәа алагаланы, ҳаԥхьа иааиуа аҵара шықәса азыҳәаны иҭҳажьуа, ишахәҭоу еиԥш, аҩбатәи акласс алитературатә ԥхьара ашколқәа зегьы рзыҳәаны, ԥсышәала аҵара зҵо ашколқәа зегьы рзыҳәаны. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны, аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рхархәаразы ргәаҭара мҩаԥган. Уи аан амаҭәашьар здызкыло аарԥшхар, урҭ рус ахь ахынҳәра азин рымамкәа рмаҵура иамххоит. Агәаҭарақәа мҩаԥыргеит ареспубликатә наркологиатә диспансер аҟынтәи аспециалистцәа аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аҟәшақәа руак аҿы. Аиҿкаара Аԥсны анацәа аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аҟәатәи аҟәша ахаҭарнакцәа Чечентәылантәи Аԥсны хатәгәаԥхарала иеибашьуаз иҭахаз ранацәа ирԥылеит Грозный ақалақь аҿы. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аҟәа ақалақь ахадара ацхыраарала. Аиԥылара рхы аладырхәит иҭахаз аибашьцәа Беслан Рассаеви, Руслан Алиеви, Муса Абдулгапови ранацәеи Жалавди Кентаев иԥшәма ԥҳәыси. Аиҿкаара Аҟәатәи аҟәша ахантәаҩы Фируза Чамагәуаԥҳа иҭабуп ҳәа ралҳәеит амилаҭ маҷ рлахьынҵа иазхьаауаз аҵеицәа гәымшәақәа зааӡаз анацәа зегьы. Ҳаибашьрахь хатәгәаԥхарала иааз аӡәырҩы зынӡа иқәыԥшцәан, аха ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны ианақәла, дара аганахь иаанымхеит. Мы перед вами преклоняемся. Огромное вам спасибо, что вы таких сыновей воспитали и на подмогу к нам пришли. Наш дух подняли они, наших детей дух подняли. Пешком через перевал перешли, пришли. Благодаря нашему мэру города, он сказал: «Что вам сделать хорошее?» Мы говорим: «Мы в Чечне не были», говорю, «во всех республиках Северного Кавказа мы были, в Турции были, хотим поехать в Чечню». Без слов он нам и машину выделил, и всё сделал. Спасибо им. Аҟәа араион Ԥсҳәы ақыҭан Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан Санчаратәи ашьха хыҵырҭаҿы иҭахаз 12-ҩык асовет еибашьцәа рбаҟа аадыртит. Аусмҩаԥгатәы рхы аладырхәит Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, уи ихаҭыԥуаҩ Давид Бжьаниа, Аҟәа араион ахадара ахаҭарнакцәа, аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ашьха қыҭа Ԥсҳәы заҵәык ауп анемец фашистцәа рнапахьы иааргаз, аха ар ҟаԥшь аҿагылара ӷәӷәа ҟарҵеит. Иҭахаз аруаа рыԥсыбаҩқәа ԥшааны, 1963 шықәсазы ақыҭа агәаны анышә иамардеит. Аорӷан музыка абзиабаҩцәа рымҩа хоуп Пицундаҟа. Арҭ амшқәа рзы цәыббра 8 инаркны 12-нӡа Пицундатәи аорӷантә хәылԥазқәа захьӡу жәларбжьаратәи афестиваль мҩаԥыслоит Пицундатәи «Аныхабаа» аҳәынҭқарратә концерттә зал аҟны. Афестиваль Урыстәыла аанҭыҵгьы азхаҵара аиуит, зыҩаӡара ҳараку артистцәа ахьықәгылоу ҭыԥхеит. Сынтәа аԥсуа артистцәа рыдагьы уи рҽаладырхәырц иааит Урыстәыла, Ереван, Вена рҟынтәи анагӡаҩцәа. Ари аамҭа иалагӡаны есҽны ҩба-ҩба концерт мҩаԥыслоит. Аоргантә музыкатә фестиваль даараӡа гәахәарала исыдыскылеит, избанзар ари есышықәса афестиваль дууп. Марина Шамба акыраамҭа ҵуеит, уажәшьҭа 11 шықәса ҵуеит, абри еиҿылкааижьҭеи аорганистцәа еиуеиԥшым аауеит, есышықәса ҳарзыӡырҩуеит, еиуеиԥшым амузыка дырҳәоит. Ари амузыкатә ҟазара азы, ҳкультуразы, ҳаԥсуа культуразы даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп. Аԥсны иаатит раԥхьатәи асахьаркыратә гимнастика ашкол. Аусмҩаԥгатә иалахәын аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Ҭарашь Ҳагба, аҵара аминистр лхаҭыԥуаҩ Хьыбла Шамба, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба, Аԥсны асахьаркыратә гимнастика афедерациа апрезидент Гәында Кәарҷиа, ақалақьтә еизара ахантәаҩы Дмитри Осиа, аспорттә еилазаара ахаҭарнакцәа. Ашкол аҿы аҵара рҵар рылшоит 3-4 шықәса зхыҵуа аӡӷабцәа. Раԥхьа мчыбжьык ахь хынтә сааҭк ицо аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыслоит, шықәсык анаҩс аҽазыҟаҵарақәа раамҭа ҩынтә еиҳахоит. Аԥсны асахьаркыратә гимнастика рҽазыҟарҵоит 100-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Азыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит Урыстәылантәи иааз ԥшьҩык арҵаҩцәа, избанзар, ҳареспубликаҿы ари ахырхарҭала макьана аспециалистцәа ыҟаӡам. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша, цәыббра 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ахьшәашәара шыҟац иаанхоит, ҽынла ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Уахынла 24, 19, ҽынла 19, 24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.